Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аамҭа зтәу». Иахьа ишәҳардырраны иҟоу актриса қәыԥш, Щукин ихьӡ зху атеатралтә институт актиортә ҟазара афакультет даушьҭымҭоуп. Милана Ламиаԥҳа лыхьӡ атеатр абзиабаҩцәа ираҳахьеит. Лара Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы арольқәа лыман. Уажәы дрылахәуп Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы иаздырхиоу апремиерақәа ҩба. Сара сҵәыуон, сҵәыуон, сҵәыуон! Дҵәыуон уажәраанӡа сызлахәаҽырц илҭахыз ахчы лхылагаҩ. Иара ихәда абжьы го дыцәан. Уажәшьҭа сара изысурц исҭахыз зегьы изызуртә еиԥш снапаҟны дыҟан, аха иҟалаша аныҟалалак, уажәшьҭатәи зегь гаӡаран. Насгьы оумашәа иубаша, еиҳа-еиҳа дрыцҳасшьо салагеит. Аамҭа шцац ицон. Саргьы ақыҭақәа рахь сымҩа мҵуамызт. Сҭалара даара имариахеит ҳәа сҳәар сылшоит, избанзар ахааназ сазымхәыцуа, мамзаргьы сгәы акы аналахәу, азанааҭ аналахәу, уазхәыцуеит, уҽазыҟауҵоит. Ари сара сҭалара убыс аԥсҭазаара иаӡбоит ҳәа иахьа уажәраанӡагьы убыс сгәы иаанагоит, избанзар сара ара ҳуниверситет аҿы аҵара сҵон, ажурналистика афакультет аҟны. Абра Виолетта Маан лиубилеи азкны афильм ҭылхуан Екатерина Гьаргь-иԥҳа, Аԥсуа театр аҟны. Ааи, Бебиаԥҳа. Аԥхьара ҳалҭеит, ацхыраара ҳәа, нас микрофон агатәума, иагатәума, нас. Абра сырбеит сахьааиз, аԥхьара сырҭеит, аха усҟан абри, ишԥасҳәари, абас иануарҳәалак, угәы иаҭаххоит, агьама бара ус аҳәара ҟалозар, аԥхьара ансырҭа, сааит, сҽазыҟасҵеит аԥсуа бызшәа азыҳәан, усгьы ауадаҩрақәа сымамызт сара, ажәеинраала иаԥхьатәын, апроза иаԥхьатәын. Ара атеатр аҿы. Ара атеатр аҿы. Валери Михайлович иакәын ҳалызхуаз. Убыс сақәшәеит, убыс сцеит. Уа аԥышәарақәа ҳаннеиз, нас шьҭа ҩымз рышьҭахь аттестациа ҳәа иашьҭоуп дара рҿы, убыс ҳахысуан ес ҩымз, абас, нас азачётқәа, аекзаменқәа, убыс. Ажәакала, аҵара шәалагеит. Ааи, аҵара ҳалагеит. Ишԥашәақәгылоу апрограмма, иарбан занааҭқәоу шәызхысуа? Убри маҷк иара абри афабрика атәы ҳзеиҭаҳәа. Уи даара аинтерес зҵоу акы акәны иҟоуп, сара сгәы иаанагоит, уаҳа ахаан абас иинтересу ҭыԥк сақәшәап ҳәа, избанзар, ишысҳәашагь сыздырам, иҟам акгьы ыҟаӡам. Иаша, иагьыџьбароуп, иагьыцәгьоуп, иаҳҳәап, зарубеж литература инаркны, зарубежтә театр, аурыс, нас ахаан иҳамбацыз акинофильмқәа, нас, Акинофильмқәа шәдырбон? Иаҳдырбон, ааи, зарубежтә театр ала, нас уигьы даара идҳәалоуп иара аҟынтәи. Нас уи нахысгьы сцендвижок ҳәа изышьҭаз даара иаҳцәуадаҩын ҳара ашьыжь шаанӡа уаар акәын, сааҭк амҩа уқәзар акәын. Иаанагои уи сцендвижок? Нас ԥсышәала иуҳәозар, нас уажә актәи акурс аҿы уаннеилак, иубоит иашаӡамкәа ухы шымҩаԥуго, избанзар, ауаҩы уажә сара абрыжәск стәазар, абас сааины стәеит, ну, сара аԥсҭазаараҿ убыс иҟасҵоит. Ари асценаҿ ҳанықәлалак, ҳашәара цәырҵуеит, дара иашьҭоуп уи азажим ҳәа. Ас сымтәаӡакәа, даҽакала стәар ауеит, нас сыԥсҭазаараҿ ишыҟасымҵаша. Нас актәи акурс акәымшәа, сара зегьы исзеиҭарҳәон, актәи акурс иаҳа иинтерес зҵоу акы акәны иҟан ҳәа. Аха убыс иҟалеит, дара ҳарҵаҩцәагьы даара нап ҳадкыланы убыс ҳарбон. Аҩбатәи акурс сара сзы актәи аҩбатәигьы еицны ианцо еиԥш ус ҟалап ҳәа џьа сыҟам, аха са сҿы убыс иалҵит. Ҳара ҳарҵаҩцәа, нас, хымԥада ҳаинститут иалгахьоу роуп. Даара аопыт бзиа змоу, нас иреиӷьыз ҳәа иԥхьаӡаз. Убыс иҟалеит, нас дасу иԥсҭазаара еиԥшӡам, нас иҟоуп уажәгьы атеатри акинои аҿы аус зуа, аха абри аинститут иахьадҳәалоу агәыблра ахьрымоу аҟынтә еиҭах ихынҳәны ҳара аҵара ҳдырҵоит. Рыхьӡқәа? Даара ирацәаҩуп, урҭ 30 раҟара инареиҳаны иҟоуп, уажә урҭ зегьы еицырдыруа рҟынтәи, уажәы ҳҳәап, зыԥсҭазаара иалҵхьоу Владимир Петрович Поглазов ҳәа дыҟан. Иара абыржә иаашәбо ателехәаԥшраҿы, аурыс телехәаԥшраҿы ашәқәа иаашәбо актиорцәа зегьы иара инапы иаҵаҵаз роуп, дыззымдыруа аӡәгьы дааӡам, иара иԥсҭазаара иалҵра даара ҳгәы иалсит зегьы. Нас Валентина Петровна Николаенко, Анна Леонардовна Дубровская ҳәа акиноактрисагьы дышәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Павел Евгеньевич Любимцев ҳәа уи заслуженный артист ҳәа дыҟоуп, дыԥхьаӡоуп, ҳкафедра аиҳаб иоуп. Даара аџьабаа ҳадрыԥалеит зегьы. Милана, шәара шәрацәаҩызоума уа Аԥснынтәи ицаз, убра аҵара зҵо, уажәыгьы иҟоу рацәаҩума иаанхаз уа аҵара зҵо? Ҳара аԥсацәа ҳҟынтәи 11-ҩык ҳакәын иҟаз. Арахь ҳхынҳәит зегьы, нас иҟоуп уа аус зуа иаанхаз аҷкәынцәа, егьыс зегьы ара ҳаҟоуп аурыс аԥсуа театр аҟны. Шәҽеиҩышәшьеит, ажәакала, шьоукы аурыс театр аҿы иаанкылеит, шьоукы арахь ирыдыркылоит аԥсуа театр. Ишԥаҟоу убри? Уи, нас ҳара ус иаҳзықәгылаӡам адҵа, ма аԥсуа театр ахь шәцароуп, мамзаргьы аурыс театр ахь шәцароуп ҳәа. Сара хықәкыла сусура, уажәы ҳҳәап, сара аԥшьбатәи курс астудент сакәын, март азыҳәан аԥхьара ансырҭаз аурыс театр ахь аспектакльқәа роужьра азыҳәан. Сара схала сырхәеит, нас уи азыҳәан мап аӡәгьы исзимкит. Нас ҳалган ҳанаа, арахьгьы сааирц сҭаххеит, арагьы иҳәап, агьама збарц, дара аинтерес саҵан, насгьы сара сыԥсҭазаара абри аҩыза ашьаҿа алнагартә еиԥш иҟазҵаз абри аԥсуа театр иҩноу ауаа роуп, уи сара сзыҳәан даара акраҵанакуеит, иаша шәасҳәап. Егьыс ус ҳарҳәеит ҳара, шәахьӡозар, иахьышәҭаху. Аурыс театрума, аԥсуа театрума. Аурыс театр аҿынтәгьы мап ацәыркӡом, нас уахь ицаҵәҟьақәаз иҟоуп, нас аԥсуа бызшәа ззымдыруа, ицқьаны иззымҳәо, урҭ нас уаҳа ҭыԥ рымаӡам аурыс театр ада. Убри аҟнытә, сара уажәы ҳҳәап, аԥсуа бызшәа сҳәоит, уа сыҟазар, арахьгьы ааира мап сцәыркӡом, нас уажәы ишыжәдыруа еиԥш. Ажәакала, уагьы, арагьы аус бурц азыҳәан алшара бырҭома? Ааи, ааи. Ус, нас, уажәы аштат аганахьала аԥсуа театр сатәуп, егьи, нас аамҭа ансымоу, уахь. Уажәы ҩ-спектакльк ауҳажьхьеит сара сызлоу, ахԥатәи аспектакльгьы уажә ноиабр мза азыҳәаны. Ааи, цәырҵран иҟоуп. Да, да, да. Девочки. И возвращаемся до этих пор. Внимание. И в разные стороны. Не то, что оправдание подтекст. Иҟоуп, нас, абри арҿиаратә мҩаҿы зны хыхьҟа ухалоит, зны ҵаҟа уцоит. Нас уи, ҵаҟа уцоит ҳәа, сара саԥшьбатәи курс салагара даара ииашан иҟан. Сымҩа, нас, абас акы салагәырӷьартә, мамзаргьы абри абас акы исыхәеит ҳәа сҳәартә еиԥш, нас, сдоуҳатә аҩныҵҟа абас доуҳала сеизҳаны сҟалартә еиԥш иҟаӡамызт, избанзар аспектакль акы «Софичка» ҳәа ишәбахьоу акәхап, ахԥатәи акурс анҵәамҭаз иоуҳажьит азыҳәан, аамҭа ҳаманы ҳаҟан. Нас абри «Кьоджинские перепалки» ҳәагьы арагьы дҳарбахьоу аурыс театр аҟны, уи аусурада адулара ҳаламгаӡацызт. Нас убыс зегь иашан иаауан, убыс сгәы иаанагон, инҵәеит абри арҿиаратә мҩа, абас, ааи, убыс сыҟан, аха зегьы ус сарҳәон, мыццакын, макьана аԥшьбатәи курс ауп бахьтәоу, балгоит, бусурагь ҟалоит, зегь ҟалоит, зегь қәаԥӡа. Ус сшааиуаз, март мза азыҳәаны, Ираклий Реваз-иԥа Хьынтәба ҳәа ижәдыруа иоуп, аԥхьара сиҭеит, сара, нас хҩык аҷкәынцәа, Достоевски ироман «Игрок» ала иқәиргыларц ииҭахыз аспектакль ашҟа. Сара уи даара ибзианы исыдыскылеит, избанзар, сеигәырӷьеит, избанзар, уажә иаҳҳәап, аԥшьбатәи акурс аҿы уаҩы ааԥхьара зырҭо дыҟаӡам, нас ҳара еиҳараӡак иаҳзеиӷьхеит ҳара аԥсацәа, ҳара ҳастудиа, избанзар, ҳара иаҳзыԥшуп атеатрқәа. Нас уа избон иҟаз сара сҩызцәа егьырҭ аурысцәа, аурыс акурсқәа рҟынтәи, даара ишырцәуадаҩыз убарҭ аусура аганахьала, сара ус аԥхьара ансоу, хымԥада, аҭак ҟасҵеит. Нас ибзианы ирыдыркылеит ахәаԥшцәа, уи ҳара ҳзыҳәан даара акраҵанакуан, избанзар, ҳара ҳастудентцәан, макьана убри азыҳәан ҳазхәыцуан, абри ирыдыркыларыма, ишԥа, егьи ҳәа, аха даара ибзианы ианрыдыркыла, ҳара хәыҷык ҳҽышьҭыхны, ҳгәырӷәӷәаны ҳхынҳәит уахь, Москваҟа ҳҵара иацаҳҵарц азыҳәаны. Ҳара уа аҵара анаҳдырҵозгьы ҳарҳәон, атеатр аҿы коллектив аҟазароуп ҳәа. Уи коллектив аҟазарагьы шәаргьы ижәдыруазар акәхап, даара имариаӡам уи аҩныҵҟа иҟоу ааи, даара имариаӡам. Сацәшәон ҳәа сацәшәаӡомызт, аха нас иалымҵыр ҳәа, иаразнак умхәыцуа, иалымҵыр ҳәа сшәон, аха санаа, насгьы аамҭа маҷны иҳаман, уахи-ҽни убри ҳаҿын азыҳәан, убри азхәыцхагь сымаӡамызт, нас аҵыхәтәаны аспектакль иоуҳажьны, ауаа иргәаԥханы ианаҟала, абри уф, гәышьа ануҳәо шәымдыруеи, убыс ианыҟала, нас санрыхәаԥш, зегьы еилыскааит, ари коллективуп ҳәа. Даара исгәаԥхеит зегьы ҳус еицушьа, ҳаизыҟазаашьақәа. Нас дара ҳара ҳҩызцәагьы, ҳара ҳкурс аҟны ԥшьҩык ҳаҟамзи, сара аӡӷаб аӡәы, нас хҩык аҷкәынцәа. Гәырам Кәыҵниа ароль хада назыгӡо, «Игрок» аҿы иара ихаҭа ахәмарҩы ироль наигӡоит. Осман Абыхәба, уигьы уа далахәын, нас уажә аҩбатәи спектакль иареи сареи еиҭах ҳаицалоуп, и Дэвид Ԥлиа ҳәа ҳаҷкәын. Дара ҳара ҳаизыҟазаашьақәагь даара рҽырыԥсахит. Уи аспектакль маҷк иара аибашьра иазкуп, иашами, убри шәара аибашьра шәгәаламшәозаргьы изакәу жәдыруеит. Ицәгьазма абри аспектакль аҿы ахәмарра бзы, иаҳҳәап? Иарбан спектакльзаалакгьы иҟаӡам ианымариоу. Аха абри аганахьала абри азҵаара шәызцәырҵызар, иҟасҵоит аҭак, даара исцәуадаҩын, избанзар аибашьра сыздырӡомызт сара, 85 шықәса рзоуп саниз. Аха издыруан абри 20 шықәса абас еизҳара, сҭаацәа рыҩнуҵҟа иҟаз, нас саб деибашьуан аҟнытә, саб иашьа деибашьуан, нас аҭоурых даара бзиаӡаны издыруеит. Убри аҟнытә иара ианықәҳаргылозгьы иҟоуп, иара, уара, иара иахысхьоу аӡәы иануеиҳәалак, насгьы ҳара ҳактиортә ҟазара ус иҟоуп, аӡәы уаницәажәалак, абри аҩыза аус иақәшәахьоу уара узыҳәан иаҳа имариоуп. Убри аҟынтәи сара издыруан саб иҟынтә, иажәаҳап абри шыҟаз, дара ишеибашьуаз, нас ҳара абри ҳаналацәажәоз, ааҵара ҳаналагаз, са исызцәырҵуан азҵаарақәа, абри абас ҳзызхәыцуа ус акәӡамызт ишыҟаз, ҳара уажә иҳарԥшӡарц ҳҭахуп, уажә асценаҟынтә иаҳҳәарц азыҳәан, ну, иеиԥшқәоу, уи аҵкыс ирацәаҩгьы иҟан, аха уажә абас акы алыскаауеит сара. Убри аҟнытә сара исцәыцәгьан, насгьы абри аӡә дахәаԥшраны даҟазаргьы, насгьы ҳара иара ахаҭа аибашьратә акәӡам, аибашьра аамышьҭахь, ианҵәа ашьҭахь иҟаз аамҭақәа роуп. Уи еиҳараӡакгьы аибашьрагьы џьбаран, аха уигьы ицәгьан, уигьы уадаҩын ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар издыруеит сҭаацәа рҟны ирҳәоз ала издыруеит. Убри ала ицәгьан, нас сҭаацәа ааины ианахәаԥшуаз, сгәы хыҭ-хыҭуан, уажәы сабду, санду ианааиуаз, абри ииашаны ирыдыркыларызма ҳәа, аха иҟоуп ирацәаны изҳәаз, абас иҟаҵәҟьан ҳәа изҳәаз, еицәазгьы ыҟан ҳәа зҳәазгьы. Ашьшьыҳәа сқьышә надыскылеит лӡамҩа. Даҽакала уҳәозар, сигәӡит ауп иаанаго. Лара дыцәашәа ҟалҵом. Сукәыхшоуп, сукәыхшоуп, и здесь тоже привыкайте. И используем это для работы. В животном крике, я вас прошу. Ианысҭаху, ну, я не знаю, реплика. Дахьышьҭаз снеин, ашьшьыҳәа сқьышә надыскылеит лӡамҩа. Даҽакала уҳәозар, сигәӡит ауп. Лара дыцәашәа ҟалҵом. Дысмыршәарц. Сара снапқәа еиҳа-еиҳа ахақәиҭра рысҭон. Сара сыԥшын убыржәы, ушьҭан, убыржәы, ушьҭан, ахьча иҿасуа. Ахашәымҭакыз лцәанырра лҽаналҭа. Сҽанасҭа! Уаҳагь сзалымҵит уи арҩаш цәанырра. Сааимнадан, схи, сжьи, сыԥси саамқәацо сааҟанаҵеит. Иара уаҵәҟьа дынҭаҳәахаа дыцәеит. Схахәшьыҵәрак акәым, уажәазы хәыцгьы алымшәеит Хьыкәыр лцәа иԥысҽыз. Арахь сааира уи хымԥада иӡбаны иҟаз акы акәын, аха убасҟак аинтерес сыман, сгәы хыҭ-хыҭуан, сҩызцәа сырзымԥшӡакәа схала сааит, арахь сааира убыс иҟалеит, ииуль мза азыҳәан, нас сҩызцәагь зегь рааира сазыԥшыз еиҳа еиӷьхон, аха убыс иалҵит. Нас санааи, иаразнак ус иҟалеит, Нодар Виктор-иԥа иаразнак аусура соуртә еиԥш иҟаиҵеит. Раԥхьаӡа аусура сахьалагаз, Мадина Аргәын лспектакль абыржәы «Гәымсҭатәи абаллада» ҳәа аиааира амш азыҳәан еиқәлыршәо аҟаҵара иаҿуп. Сара аҩбатәи асостав аҿы сыҟоуп, убас аусура ҳалагеит. Нас хәыҷык аамҭа анҵы ашьҭахь, Валери Михал-иԥа «Махаз» ҳәа спектакль иқәиргылахьаз, даара зыӡбахә бзианы ирҳәоз, убри аиҭашьақәыргылара далагеит, ҳара аҿар ҳалаҵаны. Аҿар ба быда уа иалан? Сара сыда даҽа хҩык аҷкәынцәа ыҟоуп, Инал Инапха, Осман Абыхәба, иҭарагьы, уигь са сҩыза иоуп, уигь уагь дыҟоуп. Нас аҷкәын Руслан Жьеиба ҳәа. Убас иҟалеит ҳааира. Сара сзыҳәан даара, иаша шәҭахызар, сшәон. Сшәон, избанзар, нас, сара издыруеит, Валери Михал-иԥа дыџьбароуп, уа ҳара ҳахьгьы даннеиуазоума, данааиуазоума, абри иҟашәҵала, ишәҵала, шәмаашьалан, ак шәылҵроуп, ак ҟашәҵароуп, шәхынҳәыроуп. Нас, уи даара ибзиоуп ус ахьиҳәоз ҳәа сгәы иаанагоит сара, аха нас, уи, ааи, даара ихыҭхыҭуан, хымԥада. Нас санааи зны, иаша сҳәап, даара ахаара аҵаҵаны, ԥшьаала, ҳара ҳмыршәакәа, нас иҟоуп, уажәы ҳпедагогцәа рыла, ҳарҵаҩцәа рыла исыӡбоит сара убри, иҟоуп ус иҟоу, уаннеилак иаӷьны ҳаҭ ҳәа изҳәо, уара уахьтәоу, аха ак узыҟамҵо, жәак узымҳәо, иҟоуп усгьы иҟоу, нас ауаа зегьы еиԥшӡам. Аха ари ус иҟаӡамызт, даара ҳалагашьа даара ԥшьаала-ԥшьаала ахаара аҵаҵаны убыс ҳалагеит. Нас сара, нас, исцәыуадаҩын аԥсуа бызшәахьы аиасра, избанзар, нас, хышықәса дуӡӡа аҵара ануҵо, шьҭа урыс бызшәала ахәыцра саналага, Аурысшәада акгьы анумаҳауа? Ааи, даара ицәгьан, насгьы хышықәса сҽазыҟасҵон аурыс бызшәа, нас, асцена аҟынтә уанықәгыло, акцент ҟамларатәы, нас, даара уи садысулахьан, ари ҳара ҳабжьқәа, ҳанбанқәа, ҳашьҭыбжьқәа, ааи. Нас ара санааи, еилыскааит, са схала аӡәгьы, ара иҟоуп ауаа исыцхраауа. Убырҭ рҟны снеины абри иҟасҵари сҳәаанӡа, са схаҭагьы исаҳауан асцена аҟынтәи сыбжьы ҭганы акы анысҳәалак, саангылон, ус сгәанала ус сҳәон, абри сара изалысхи абри азанааҭ, избанзар исҳәо уи ус иҳәаӡом асцена дықәгыла, ҳара ус ҳашьҭоуп, неорганично, вот это, ну, ус иҟамзароуп, ауаҩы зыԥсы ҭоу ус дцәажәаӡом. Нас даара сацәыԥхашьо, нас аус адулара салагеит атекст, даара дсыцхрааит Изольда Арухаа, уи ароль назыгӡоз, сара сроль, Хьыкәыр лроль ауп инасыгӡо «Махаз» аҟны. Даара дсыцхрааит абри атекст, ишԥасҳәари, даҽазнык еиҭах ахәыцра салагартә еиԥш ԥсышәала, абри дсыцхрааит, нас Маиа Џьыкырба, Кьасоу Хагба. Тит, тит! Уа, Маиана! Счемодан ҟаԥшьи сымгәацәеи срыҵазза. Убыс иҟоуп аколлектив. Ахааназгьы исымбаӡацызт, иара ҳара ҳаинститут аҟынгьы ус иаҟаӡамызт. Убыс абри ҳара ҳколорит ацуп. Убыс, насгьы ҳашәаҳәароума, егьиума, сара усҟак исыздырӡомызт. Нас арепетициақәа ҳанрылага, ҳаит ҳәа шәак анаацәыргалак, саргьы ус макьана цқьа исыздырӡомызт, аха уажәшьҭа исҵеит. Саргьы ааи, ирыцысҳәо салагеит, убасҟак исгәаԥхеит, снеиуеит, исшәырҵа, исшәырҵа. Нас убыс са сгәаанагарала убыс иҟазароуп арҿиара акы унапы аналаку, даараӡа уи сара сеигәырӷьоит, убыс иахьалҵыз иҟоуп, нас уааины уара уҭыԥ акәымкәа, узақәымшәо ианыҟалалакгьы, нас исзеиҭасҳәахьоу дыҟоуп, аха макьана анцәа иџьшьала сара сгәы иахәеит ус иахьыҟоу абри сҭагылазаашьа. Милана, аԥхьаҟа бара макьана бқәыԥшуп, актриса қәыԥш, раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа роуп иҟабҵо, аха аԥхьаҟа бзызхәыцуа ҳәа акгьы акы ыҟами, убри закәи? Акино базхәыцхьоума иаҳҳәап? Акино сазхәыцхьеит, ааи, уи даара ибзиоуп иахьысгәалашәыршәаз, иазхашҭхьан. Уажәы ари амза сентиабр ҳалгар, октиабр мзазы Ҭана Агрԥҳа ҳәа ижәдыруа лоуп, ВГИК аҵара зҵо, арежиссиор афакультет дҭоуп. Убри афильм ҭылхуеит, дара абри афильм ҭыхра знапы адкыло ауаа уахьынтәи Урыстәылантәи иаалгоит, ара Аԥсны иҭылхуеит. Ҳара иҳазкны, ҳара ҳқьабзқәа ирызкуп ҳәа уҳәар алшоит иара афильм. Убра афырԥҳәызба лроль анагӡара азыҳәан сара саалыԥхьеит. Ааи, убра. Аинтерес бзаҵоуп. Аинтерес сзаҵоуп даараӡа, избанзар сара нас акино сыҽҭысымхӡац акиноҟны, ус иҟан абра иаҳхысыз аԥхынра азыҳәан асоциалтә ролик схала сырхәеит, убри акы заҵәык ауп сахьыҽҭысххьоу. Хымԥада, ари даара сара аинтерес сзацуп, насгьы дара уахьынтәи, ҳара ижәдыруеит, ара акиноиндустриа усҟак ҳара ҳҿы амҽхак амаӡам, знапы издыруа абри аҟаҵашьагьы имаҷуп иҳамоу акадрқәа. Са сгәы иахәоит уахьынтәи иахьылзааго убарҭ ауаа, агәыԥ зегьы еидкыланы, абжьы ҭазҩуа роума, иҭызхуа роума, ахудожникцәа роума, зегьы уахьынтәи иаалгоит. Саԥхьаҟа нас исҭаху сшьақәгыланы абри аԥсуа театр аҟны аус суларц, насгьы исҭаху ахәаԥшцәа аԥсуа театр агьама ркны, агәыбылра ркны, иаҳа иааиуа иалагарц сҭахуп. Уи изҭахым ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам ара ари атеатр аҩныҵҟа. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳусурала иаадҳаԥхьалап ҳәа, уи азыҳәаны гәаартыла, гәыцқьарыла аусура ҳаҿуп. Сгәы иаанагоит, убри даара иаанаԥхьап ҳәа. Нас, исыздырам, ҳаԥхьаҟа усгьы Анцәа иоуп издыруа иҟало, аха сгәы иаанагоит, еиҭахгьы ҳаибабап ҳәа, нас абри ҳара уахь Москваҟа ҳцара, ҳара акы иазкны иҟан ҳәа убыс сахәаԥшуеит сара, убыс иҟалааит, Анцәа иҳәааит, алҵшәа иоуааит, ааи, убри сҭахуп сара. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аамҭа лтәын актриса қәыԥш Милана Ламиаԥҳа. Лара ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит, ҳара абри ала абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынтә.